Kaze mukurikirana igikino Urubumbiro mutegurirwa n'ishyirahamwe Umunyinya. Atiyo muriro kabongosho, ariko ugomba utebuze imena aho mwicariye ngaho. Mwe mwari. Nimwe yariye urakarya umuswa abikura hehe? Ariko ubwo nta soni utebusinziriye amasaga wamwe. Disonze aho twaca nihora n'imiti itahetse n'amazi yakama. Mve murabuye se wanyu. Arasubiriye yemwe, arasubiriye. Jacques, mureke kwinyereza, je nababonye, je maboko mvise amaso umubiri wose. Carolina, uwo ni Carolina nyene. Sa ariko ubwo yemwe arasubiriye kuza Urabona burewe umubona? kamwisi nijoro. Urugurura canke ntiwugurura akakugi ndagahenura. Genda umugurire kabongosho. Nirekera. Eh, Nyabwiye wewe. Ewe, urabona aya manyama yo kumugarana mu rwanje. Erega ntawakugara ntubu ukama wisi nijoro. None ko atanakimuzanye turarira ikiga mu nshinga ntawe. Ahubwo ngaburira niryamiye ndarushe. Urumva tukugaburire wiryamire. N'umugabo. Mbega aka kabari ko ka minsi yose kamushinga ntahe, Eh. wowe ubona kazodushikana hehe? Aho marurira ni wanguriye wasutwawe arizo ndya gusa Wabura kwita niryamire. isutwa. Indyo yazibonye. Ayo si amazi twarekeye ubu. Aho mwana mwari murindire konza muko bucumba kugira sange bwahoze. Urumva ntusange bwahoze. Eh. Mbega ubwo bugari bacumba wari wabuzanye wewe. Ubu kuva buca kugera mw'iri joro gamushinga ntahe wicaye ku kirego, ubwo nta n'isoni wumva? Amaramara badashobora kwigurira Ahubwo icupa hamaramara nayo jewe ndi abazovayo. umugabo hewe navyo ngene bimfyorera amaso. Barakuraba nyene. Kabongosho ko mwene muvyiro mu ndaho nk'isinema. Erega bahanze amaso wowe nyene. Bari ibyo bafungura niwe mugabo mu rugo. None imboga zo gukoza ubwo bugari iyo ndabuzana ziri hehe? Ntidushushe amazi tukayashiramo umunyu. Genda muzane ifu ariya kw'ibutike. Ariko gamushinga ntahe izi saha ibutike yuguruye niyo kwande. Ndavuka vugiriza nibagende kwa vumbi zihuguruye. Uyu mwana kabongosho ni mujene na muvyiro muzane ubwo bufu. Nibajane bose ubundi nibaburya bose inankuki nawe bakurikira hasigare nyoko wanyu wenyene na je ncunga urugo. Turi mw'ijoro. Hoshi nimugende nimugende hoshi. Karori, soma ko nawe umira amatesheri wanje agacupa nari nakanyegeje mu ikoti ngo ajye amasiya ntakabone. Mushinga nta Erega wowe ndagukunda Karolina. Eka nakunkunda. Ngunkunda ukaba wirirwa wicaye ku kirabo atakintu na kimwe ufasha mushinga ntahe nimuguha ngo usanzarire ku nzira. Erega mba ndiko ndateka umutwe niyumvira ukuntu no kwagura inzu yacu, mba ndiko ndavugana n'abandi bagabo bampa ivyiyumviro. Maboko none ko nkoraho. None ntagukorakoye ninde wundi ari bugukorakora? Mushingana reka ninywere kano gacupa abana bataragaruka. Mwishwanje katabera rimwe uhanzwe n'icupa nanje mpanzwe n'imbeho. Mushingana wewe ntiwari n'igikwemu naco. Reka ndagitware kizima ndagigutwaye nza wigusubiza ubundi sije nakiguze. Mushingana ibyo nishiga mushinga oje rukuri nusure kundi gata umunwa mushinga Egera ntahe hino. wanyoye itabi ryinshi. Hirya hino ubu nahinduye umukenyuro ngiye gukunda mu buryo bugezweho. Uburyo bugezweho rero nubwo bwo kundi gata ku munwa atari ndye gasesetseko. Erega ubu igihugu carateye imbere turaraba agahita ko mbonesha kure tukamenya ubuhinga bwo gukunda bugezweho. Mushingana reka ugandigadiga eshe reka ndeka mushinga ntahe urabona ingene ugira ibintu by'abana. Hino hino. Oya sha ndeka nywe kano gacupa. Ndeka je ndisohokera ndagusiga hano. Niwisohokera turajana naje ngaha kubera wewe none ngugira nsike ngaha iyo nshaka njya sinazigura kuri resitora. Iyo erega sinayigororotse Karori urabona ingene usharamye. Mushingana reka nsubize ico gitenge niyambarire ndakanya. Ah, ntugire ikibazo ndagususurutsa jewe narariye urucaca rw'imbeho igihe rushaka Karolina ngususurutse. Era ba mushinga ntayo watosesa amazi mu ziko ibitenge vyanje none mushingana oya sha amaboko ndeka. Ntubona ko hatabona ariko ibitenge. Umve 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 babana baragarutse mushingana bya bitenge none ewe ibitenge biri hehe biri hehe? Ebana, shiraho mu mufuko mwese kandi ntagire ikintu kimwe musigaza mu mifuko. Murazi ko ataburofa ndinze kubaca akazi. Ntimugume mufyura amaso, ndabatera ikonongo. Ye mama ritahiye. Berize, Sabwe. aka kademu gashushe wagakuye. Naco kabaye mwishwanje. Kumenga kabona kurega nani? Peti vipi? Go. Reka kumukorakora. Yanandikira kandi ibyo ndavyanga. Peti. Kumenga afise umukeke. Ahuzanye ivy'ubwoba ntumarana kabiri dogo. Ko winamishira hasi witwa nde? Babwireye. Ntwayida. Ida uvuye none. Ko waje ngaha? Mvuye ngo Ninde yakurangiye? Urafise abavyeyi? Ufise amafaranga? None kumubarize Ninde- rimwe byinshi. Toka! Niwe mbajije. Niyishure kimwe kimwe. Mvuye hari karibu. Ko waje ngaha? Abavyeyi banyirukanye. Urafise abavyeyi gapeti? Ndafise gwimere nyene. Oh, urazi ko hari abavyeyi bafise ububono none ufise amafaranga ngahe? Jewe? Shira ngaha yose. Ntayafise. Turamucakaza nta burofa. Reka rero kuza urankora mu mifuko. Ivyo ufise mu mifuko ni biki? Si bitunguru umugosi yaduhaye hariya ku isoko. None ntiwoshira nta Je nta bitumbura by'urudaro. vyadushiraho. Uzanye ivy'umunoho uzokoma. Mwese rero nimwicare ngaha mu kanivo murabe ino mpeze ndabagaburira. Hera abaye igori ibyo Cedric ariko aragira. We shapeti, reka ndagutera ikonono. None muca ngaha mugatora uhere kuri mwebwe. Sawa, nije ntangura. Kubera iki ari je mutoyi? Ntora rujya runini. Buke, Runini buke. nibwo rwanjye. Oya. Buke buke. Sije nabizanye. Mwese ca mugira umuzinga ngaha ku ngoga twakira umuhangayitsi mushasha. Igo. Ni bande none baducungira akarere? Akarere kari hehe we? Wewe na wewe. Nawe ushaka kukabona? Genda mucunga akarere. Wewe hagarara uraba ku isoko. Nawe uhagarara uraba ku ikanda. Ingo namwe babiri. Banza uzinge urwo rupira rwawe. Wewe uraba ku kaminuza. Turupira. Nawe uraba kuri gajarata. Reka dutanguze ibikorwa. Hapo fresh. Hapo sawa. Urabona nkuko mwese mubibona ngaha do. Twaruse ikibamba ngaha ku mbuga yacu. Murazi ni kwa kundi nyene baba. Beri urabona. Iki kibamba muzogicunge munagikanuze fresh. Ebana abavyeyi bagihariye barakirungi. Navyo vyishaka. Ariko twebwe nyene twe duca tucereka ingene gicoreshe kugira kigume kibaho nyene. Hapo fresh. Hapo sawa. We kibamba. Ubonye umubosi uca wipfisha. Umusakasakisaki n'amasura y'ikigongo. Ndamusabye. Nyene ntumuvinye. Toka ingodo peti. Hariho abamere bavuga ngo bagira bakujana iwabo. Uzohirahire ngo. Oya nzoca ngenda. Oya, baba bagiye kugukoresha bataguhemba. Ntibakugaburira. Mbere hari aho baba bagira bakugurishe. Yo, kungurisha nyene. Hari umupeti bagurishije 8,000 baca bamujana mu bindi bihugu. Mu bindi bihugu naje n'abantu hari bazacanjana mu bindi bihugu. Bazokujana nyene uje bajepse. Ndabona kumereje ngo uzoja hanze peti. Bazoguca ibipande nk'uyanga ihene ku migeto. Oya rero ndabihevye sinzogenda rero ndabihevye. Uko uronse amahera kose uca ubika. Ntihagire umuntu n'umwe uzobwira amahera umaze kuronka. Wapi kweli Ku namwe mugoroba twese duhura. Sinzobereka. Ariko twaguze N'amahera yanje Toka. Ku mugoroba twese duca duhurira ku mbuga tugaca tuyagabura. N'amahera yanje. Ahubwo nyene. Ewe peti. Ba Mr. Blue urabazi? Mr. Blue? Ndamuzi. Wo mwiradiyo. Wo mwiradiyo. Ati wo mwiradiyo. Mwiradiyo ya Mr. Blue. None bamwe baririmba. Mbere wabashize. Mr. Blue. Mr. Blue n'abapolisi. Ndabazi. Ntuzohirahira ngo ubegere. Ntuzobacoreshe barya ntaryamenye bazokubika mwibuye. Mwibuye. Kandi ukosoye umuntu yaje baje akagukema. Ntuze wemere ko ari wewe. Oya ivyo wewe uvyemera. Urafise ikibazo? None turyamana. Ndakubarira. Kandi ntubaraza kugwicara urarunyota. Hapo fresh. Hapo sawa. Hapo sawa. Mwebwe haguruka muje gucoresha. Mwebwe batatu mutumbere kuri kaminuza. Namwe mutumbere ku isoko. Je nta na hamwe nzi. Namwe kuri Gujerati. Namwe mucomoke. Mr. Blue. Mr. Blue. Mr. Blue ngabariya baraje. Wengu nzuri. Siruko rupira hirya hanyuma uzuterwe kino gisamba. Abandi bo bari hehe? Yasinzi yo bari data. Yampaye isuka. Ngunzuri. Urubaho turazana urupira mu myembe yanjye. Kuri usige hiyo. Ego data buja ndiko ndakura. Abuja yari yabimbwiye. Urwo rupira rwo urusigiye ikiga. Ambura. Je sigara ndi gusa. Bajya bose mbona bambaye imirotsi. Nitwumvikanye none ko mwese muzoza mwambaye utubutura tw'imatako gusa. Akabutura k'imatako. Engaka. Ejo wapfuye ukadutumanya kuba. Ye. Emwe nacenda gatuma umukobwa wanje mene dora. Ehe. Akangurira ibihumbi vyo badufaranga twose twa avance wa Abdu. Naduhereje ko nkambura umwana wanje. N'icupa ry'urwagwa sinigeze nkurako. Ngaka dupfa ikindi. None wari kubanza kungorera iki? Kura byose rero. Mwese mutegezwa kuza mu myembe yanje ari uko mwiteguye neza cyane. Unaganya kuba ufise agafura naragakura. Bangunzu. Sabwe? Urasubiye kungora? Iyo ngeso utayihorana n'ibihe. Oya nyakuba, kwari kubazanya guhora. Nta kintu na kimwe kiyongera kuri ako kabutura je nabatumiye nkeneye ko mukorana mwebwe. Utegerezwa rero kurotsa n'ingoga. Ahubwo kura nyabuna mushwara amasaha aragiye. Wengunzu. Sabwe? Mbega kugumuhenahena wewe ngaho none. Kutambura. Ugira ubabwire iki mbere? Ugira ubagomba? Oya mutama. Ariko ndababwira. Ubabwira iki wewe ko atacugira ubabwira? Ngo nzuri. Sawa. Shaka ubaze n'umugore wanje jewe nta muntu angumuka ko jewe. Databuja. Eh. Ni kuri jewe ivyo nta n'ivyo nokora. Nta n'ivyo nigeze canke nzigera niyumvira. Gusa nagize ingorane. Ingorane iyihe ko wavuze ko akabuturu gafise? Uragwaye? Oya je singwaye. None ni ibiki? Ushaka yuko Kajuku idasubira kuronka agashimwe? Oya mutama ndakwinginze unyumvirize. Ntega amatwi nkubwire. Mushinga. Aho sha. Numva ko utanguye neza uhise umushinga ntayo. Bandanya rero. Umva akabutura nazanye n'ikanzu. Utiki? None wakaguze utakigeze? Oya sinakubwiye ko nagatumye umukobwa wanje Menedora. Cutaha mva mu maso nyene. Ngo Menedora, Menedora. Urakamereka. Ako nakagayesi gusa. Kuri nkaba ndabagaye. Bakubwiye ko jewe pfupu mwene biseha yihindukiza mu ijambo jewe. Ndagutumye ikintu kakibura ni uba wikuye mu kazi. Oya data buja ngirira ikigongwe. Uri umutama ndakuba. Ibyo biragusha. Oya gira umutima utahura mugenzi. Aka kazi kameranye nzora ndaryambaye. Umugore n'abana nta kindi kintu na kimwe bazoba bashoboye atari ugupfa gusa. Bukware. Subiza inyuma waje bacerewe. Abo ni bamwe bavyuka guhereza amatafari hamwe kwifuru hariya kuri ezine. Okay, aho ni vyiza babwire bitunganye hanyuma baje mu bandi. N'abapfasoni. Uti kuki? Bobo babwirizwa kubigira uko twabitunganije. Nawe ngunzuri. None gasha. Ikosa nokora kukuri kukaja mu bandi wambaye icyo kiroro ngo ni kipantaro. Namurara uko mubigira kwe. Byongeye ni wo kuri impuzu mw'irishengero ry'abantu. Erega woba wihaye amenyo y'abatwenzi wa mugabo. Nyakubahwa ivyo nawe urabona ko atavyo noshobora. Jewe mbona wota ukazoza wayironse. Nta kundi ndi bugire mutware. Tuzosubira ejo nta kundi. Yewe we ngunzuri. Yewe garuka hano. Umviriza ndakubwire rero sha. Ndaretse kugucura. Ntabwo urarutsa wari wizigiye kurara ufungura. Ariko ejo uzoza uri ku murongo w'abantu. Nukurwa mu nzobikora. Urakoze databuja. Urakoze Imana iguhezagiye. Ariko rero ntukorana n'abandi. Nkora gute none? Bukware. Wanisho ndakubwira. Ndakugenda utagira inkokoraga. Usanga ari vya vyagwa wiriguruha bikokeje. Genda ufashanye na ngunzuri hariya muri murasasira zijya nanasi. Hinge nanje ndabijya kamyo nibaza ko ari yije gupakira ya myembe yanje. Niyo nyene mutware. Ntubona nacaka iyo camene. Ahubwo reka nze kubafasha. Reka sigaho. Weje hariya mu nanasi. Nakundi. Genda ubabwire bayishiremo batayisanzaza. Ariko bukware wewe undungitseko. Emwe. Isari ntigenda itamudutwaye impambura umwana wanje. Genda umushikire naje ndaje. Asukanya nkiye sinari kuja kuyibasukiramo neza. Nuko ndi muhinga mu gusoka imyembe n'impambura umwana. Kandi ndakunda no kwimbura ahubwo. Imbura be bahera inyuma bahera imbere hasoke bandagaza. Yo, bukware. Ufashwe niki? Yo, nibiki? Nibiki? Yo, reka nzana amazi. Oya, reka nzana umwembe. Yego, reka nzana umwembe. Akira nguhembure. Yo, asama bukware. Asama nkanyire mu kanwa y'amazi y'igitundu. Urahatswe. Akira umwembe ubura sheka. Akira uyu urahiye neza bukware. Sigaho ni umwembe yanjye. Bukware, ndagutera igisonga umwana wanjye. Mweze gukurikira igikino Rubumbiro mutegurirwa n'ishyirahamwe Umunyinya. Ntibihereye aho. Ntimutangwe gukurikira igice gikurikira umunsi nk'uyu nk'aya mango. Umunyinya ubipfuje igorana amahirwe.